sedang melayang-layang di atas orang-orang. Kita akan melihat mukjizat yang tidak pernah kita lihat. Kita sekarang tinggal pada hari di mana moyang kita ingin melihat tetapi tidak dapat melihat. Jika engkau percaya, engkau adanya pengharapan. Jangan cakap ya, saya cakap. Sebab mengapa saya ingin engkau mendengar dan meresap segala yang dalam firman Tuhan. Saya ingin melihat setiap kehidupanmu berubah. Amin. Saya ingin melihat setiap kita melangkah di atas rencana indah Tuhan. Tuhan Yesus apabila dia datang ke Israel, dia memberitahu orang Israel, engkau telah bagaimana kita katakan terlepas hari lawatanmu. Tuhan Yesus datang kepada orangnya 2000 tahun lalu, tetapi orang-orangnya telah melepaskan peluang keemasan. Jadi jangan katakan, oh tidak mengapa, saya datang ke camp, saya datang ke konferensi, biar saya bermual-mual atau biar saya tidur seketika. Jangan lepaskan peluang apabila Roh Kudus ingin melawati kehidupanmu. Ini adalah satu kenyataan yang menakutkan. Tuhan Yesus memberitahu orang Israel. Dia katakan, engkau tahu, lepaskan peluangmu, lepaskan hari lawatanmu. Juru selamatmu telah datang di hadapanmu, tetapi engkau tidak mau. Engkau pikirkan ada yang perkara yang lebih penting lagi. Pertamanya, Roh Kudus melayang di atas permukaan air. Oleh karena kita semua, kebanyakan kita orang muda-mudi, saya nampak ramai orang mudi yang bagus tabiatnya. Apabila datang dalam perkumpulan sebegini ya, adanya pensil dan pen, bagus. Mari kita catatkan sesuatu. Perkataan melayang-layang dalam bahasa aslinya digunakan beberapa kali lagi di rujukan yang lain. Saya akan berikan rujukan, kau catatkan, apabila pulang bacakan. Amin. Di buku Ulangan 32 ayat 11 ya. Dia katakan, laksana Raja Wali menggoyang bangkitkan isi sarangnya, melayang-layang di atas anak-anaknya. Nampak tak gambaran itu? Seperti seekor burung helang, dia melayang-layang di atas anak-anaknya. Roh Kudus ingin melayang-layang di atas anak-anaknya. Amin. Apabila Roh Kudus melayang-layang di atas anaknya, apakah yang akan berlaku? Apabila Roh Kudus bayangnya menjadi naungan di atas Maria, Tuhan Yesus, serta merta adanya di dalam. Paham tak maksud saya? Di atas kuasa Roh Kudus, di bawah naungan Roh Kudus. Di dalam buku Lukas, catatkan ya, Lukas pasal 1 ayat 35, yaitu apabila malaikat berkata dengan Maria, dia katakan, Roh Kudus akan turun atasmu dan kuasa Allah yang Maha Tinggi akan menaungi engkau. Sebab itu anak yang akan kau lahirkan itu akan disebut kudus, anak Allah. Apabila Roh Kudus melayang di atas anak-anaknya, dia menaungi anak-anaknya. Kuasa penciptaan kita menerima. Bagaimanakah Tuhan Yesus dilahirkan? Kau katakan itu cinta, itu kuasa Roh Kudus. Iya, kuasa Roh Kudus yang sama juga ingin
isi hati Tuhan. Juga Tuhan ingin diberikan kepada kita apabila kita berada di bawah naungan Roh Kudus. Apabila Roh Kudus melayang-layang di atas kita. Saya percaya hari ini Tuhan adanya di tengah-tengah kita. Saya percaya pada petang ini Roh Kudus melayang di atas setiap kita. Yang percaya akan terima. Dia melayang di atas kita. Oleh sebab itu, mengapa saya katakan ini adalah waktu yang paling menarik untuk kita? Sebab ini adalah masanya pergerakan Roh Kudus yang dijanjikan, yang terbesar, yang akan berlaku di atas muka bumi, akan berlaku dalam generasi ini. Saya sebut sekali lagi, yang telah dijanjikan pergerakan Roh Kudus yang paling besar, yang tidak pernah berlaku di atas muka bumi ini, akan berlaku dalam generasi ini. Amin. Perkara kedua yang Tuhan lakukan adalah Dia berfirman. Bagaimanakah Dia lakukan proses pemulihannya? Pertama, Roh Kudus melayang-layang. Keduanya, Tuhan berfirman. Oleh sebab itu, sekarang Tuhan sedang melahirkan satu gerakan profetik yang besar di kalangan orang muda. Generasi orang muda sekarang akan mengalami mimpi profetik, akan dapat mendengar suara Tuhan dengan jelas. Ini adalah masanya Tuhan berfirman. Tuhan akan berfirman kepada setiap kamu jika engkau inginkan dan engkau hauskan. Dia akan bercakap dengan kamu secara sendiri, muka dengan muka. Ini adalah masanya generasi yang profetik akan dilahirkan. Amin. Yaitu generasi kamu, generasi saya, profetik. Apakah Tuhan yang akan berfirman untuk melakukan pemulihannya? Kita lihat, pertama kali perbualan Tuhan bersama orang yang direkodkan dalam firman Tuhan. Siapa yang tahu? Siapa yang tahu ya? Rekod perbualan pertama di antara Tuhan dan orang. Kejadian pasal 3. Dalam Kejadian pasal 3 dari ayat 8 hingga 13 dicatatkan waktu pertama kalinya Tuhan bercakap, Tuhan berbicara dengan manusia yang diciptanya. Dan saya percaya apa yang Tuhan katakan bersama Adam dengan Hawa, Dia juga ingin berbicara dengan kita pada petang ini. Sudah jumpa Kejadian pasal 3? Ada? Mari kita bacakan bersama-sama selepas saya hitung 1, 2, 3 ya. Dari ayat 8 hingga 13. 1, 2, 3.
Kemudian berfirmanlah Tuhan Allah kepada perempuan itu, apakah yang telah kau perbuat ini? Jawab perempuan itu, ular itu yang memperdayakan aku, maka aku makan. Dalam perbualan di antara Tuhan dan manusia yang pertama kalinya dicatatkan dalam Alkitab, Tuhan bertanyakan manusia 3 pertanyaan, 3 persoalan. Dan saya ingin juga pada petang ini bertanyakan saudara-saudara. Pertamanya, di manakah engkau? Jangan beritahu saya bahwa engkau adanya di taman di Keningau, bukan. Soalan pertama, di manakah engkau? Soalan keduanya, apakah soalan keduanya? Ya. Siapakah yang siapakah yang telah kau dengar? Siapakah yang memberitahu kau ya? Siapakah yang memberitahukan kepadamu? Dan soalan ketiga adalah, apakah yang telah kau perbuat? Ya? Saya telah katakan, saya akan berkongsi secara sederhana. Maksudnya akan habis dengan cepat. Jadi tumpukan perhatian ya. Tumpukan perhatian. Soalan pertamanya, di manakah engkau? Ramai yang di antara kita di sini, engkau mungkin beradanya di tempat yang salah. Ada kemungkinan besar adanya hubungan antara engkau dan teman-teman engkau yang Tuhan melarangkan. Apabila engkau memasuki dalam satu hubungan yang dilarang oleh Tuhan, engkau berada di tempat yang salah. Di manakah engkau? Ada kemungkinan besar ada beberapa pemuda-pemudi di sini. Tuhan pernah panggil kamu untuk melayaninya, tetapi engkau takut, engkau bersembunyi, engkau masih di tempat yang disembunyikan. Tuhan bertanya kepada engkau pada petang ini, di manakah engkau? Ada kemungkinan besar engkau adanya mimpi ataupun ada orang hamba-hamba Tuhan yang pernah bernubuat dan katakan apa yang Tuhan ingin lakukan dalam kehidupanmu, tetapi engkau tak percaya. Hari ini, petang ini, Tuhan ingin bertanya kamu, di manakah engkau? Dan setiap kita, setiap manusia yang dicipta oleh Tuhan, tempat engkau adalah bersama-sama dengan Tuhan. Panggilan setiap Kristen, panggilan setiap anak-anak Tuhan, pertamanya adalah hubungan dengan Tuhan. Hubungan yang intim dengan Tuhan. Saya tidak kira sama ada engkau telah melayani lama dalam gereja atau tidak. Tetapi persoalannya adalah sama. Di manakah engkau dalam hubungan engkau dengan Tuhan? Jika engkau merasakan engkau telah tinggalkan Tuhan, yang ingin bertanya, di manakah engkau? Amin. Hari ini engkau akan menjawabnya. Di manakah engkau, saudaraku, saudariku? Di manakah engkau? Persoalan keduanya, Tuhan bertanya kepada manusia, engkau dengar, siapakah yang engkau dengar? Hari ini ramai golongan pemuda-pemudi yang dengar suara dunia, yang dengar suara Facebook, yang dengar suara internet. Siapakah yang dengar suara Tuhan? Ramai dalam golongan pemuda-pemudi yang dengar suara ketakutan. Ramai di antara kita yang dengar suara yang memberitahu bahwa engkau tidak ada gunanya. Ikutilah dunia ini. Siapakah yang telah engkau dengar? Adam dan Hawa dengar seekor ular.
Masalahnya masih serupa pada hari ini, pada zaman ini. Siapakah yang engkau dengar? Kemungkinan besar ada orang-orang tua yang telah katakan sesuatu yang kejam dalam hidupmu. Engkau masih mendengar suara-suara itu. Peristiwa-peristiwa yang telah berlalu, kepahitan dalam hidupmu, ada yang masih dengar suara-suara kepahitan dalam hatimu. Setiap pergerakanmu, engkau dituntuni oleh suara kepahitan, suara kebencian. Tuhan ingin bertanya kepada engkau hari ini, siapakah yang engkau dengar? Adakah suara Tuhan yang amat mengasihimu, ataupun suara dunia ini, ataupun suara teman-temanmu? Dalam sekolah, adakah teman-temanmu, apa yang dikatakan oleh teman-temanmu membawa engkau jauh dari Tuhan? Siapakah yang engkau dengar? Ada yang dengar suara program-program dalam television. Tahukah engkau, setiap program television yang kita tonton hari ini adanya agenda-agenda musuh Tuhan? Tahukah setiap program yang dilakukan oleh Hollywood adanya tema-tema keganasan, tema-tema seksual, agar pemuda-pemudi yang dari awalnya menontonnya akan terikat buat selama-lamanya? Suara siapakah yang engkau dengar? Adakah engkau ingin mendengar suara Tuhan pada petang ini? Dan ketiganya, Tuhan bertanya, apa yang telah kau perbuat? Ada masanya kita datang di hadirat Tuhan dan kita mengaku, ya Tuhan, saya telah melakukan sesuatu yang salah. Hawa dan Adam, walaupun mereka katakan ular, satu katakan ular, satu katakan istri, tetapi jika engkau lihat dengan telitinya, mereka mengaku, mereka katakan, aku telah makan. Tuhan ingin melihat pengakuan daripada hati-hati yang telus. Dia tidak takut dosa-dosamu. Tuhan tidak takut kesalahan yang telah engkau lakukan. Dia menanti kamu, tetapi kau takut mendekatinya. Kau katakan, aku telah melakukan sesuatu yang salah. Sebagai pemuda, sebagai seorang pemuda, aku telah melakukan, aku telah adanya pikiran yang tidak betul. Aku tidak berani mendekati Tuhan. Tetapi Tuhan bertanya kepada engkau, apa yang telah kau perbuat? Jangan segan, jangan takut. Itu adalah suara Tuhan dan suara kasih yang datangnya dari hati yang mengasihi kita. Apabila dia katakan, apa yang telah kau perbuat? Mari kita bayangkan, apabila Tuhan dia bertanyakan, di manakah engkau, Adam dan Hawa? Bayangkan, apakah intonasi Tuhan Bapa yang digunakannya? Apakah iramanya? Adakah itu suara marah? Di manakah engkau? Ataupun penuh kasih, seperti seorang kekasih yang merindukan kekasihnya. Apabila dia katakan, apakah emosi yang dibawa oleh hatinya? Apabila dia berjalan dalam taman itu, dia katakan, di manakah engkau? Dengan penuh kasih, dengan penuh kerinduan. Di manakah engkau, orang-orang muda, pemuda-pemudi, kaum pria, perempuan-perempuan yang masih muda? Di manakah engkau? Dapatkah kau dengar suara Tuhan pada petang ini? Engkau tidak perlu menunggu untuk datang keluar sini, sebab saya percaya sekarang Tuhan telah berbicara dalam hati kamu.
Di manakah engkau? Roh Kudus mengetuk pintu dalam hatimu. Itu bukannya ketukan yang membawanya penghukuman. Di manakah engkau? Dia ingin memulakan proses pemulihan. Apabila Roh Kudus melayang di atas orang, apabila Tuhan mula berfirman, kehidupan kamu tidak akan sama sekali lagi. Tetapi ingat, bukan setiap orang, bukannya setiap orang, Roh Kudus akan melayang di atas setiap orang. Tuhan akan berfirman kepada setiap orang. Tetapi Tuhan kita, Tuhan saya, Dia tidak mencipta robot, ya. Dia tidak tekan satu putar, ya Tuhan. Dia inginkan respon kamu. Dia inginkan apakah respon hatimu. Apabila Bapa yang amat mengasihimu memanggil namamu, apabila Dia memanggil namamu, apakah responmu? Saya tahu, sebab saya juga seorang anak dahulu, ya. Bila bapak atau emak atau ibu panggilan, datang, tutup ikat, buat tak tahu. Ataupun sekarang teknologi yang modern, jika adanya teman yang tidak suka, alamat ini lagi. Halo, tak ada lain, apa? Serupa saja Tuhan berfirman, di manakah engkau, saudari Linda? Di manakah engkau, saudara Ellen? Siapa panggil, ya? Saya guna Selcom, ya. Tuhan engkau gunakan Maxis, tak berapa jelas, ya. Ataupun, oh Tuhan, kan? Saya tidak pernah tekan butang like dalam Facebook dengan Tuhan. Mengapa engkau datang berikan, ya, cakap dengan saya? Tuhan mengasihi setiap kita. Amin. Haleluya. Kita akan naikkan satu pujian, ya. Dan dengan secepatnya saya akan berikan masalah ini seterusnya kepada sesi yang berikutnya. Tetapi saya percaya apabila kita nyanyikan pujian ini, saya ingin kamu buka hatimu dan biar Roh Kudus melayang-layang di atas kita. Biarlah Dia berfirman dalam hatimu dan engkau respon dengan Tuhan. Ini saya tidak dapat lakukan bagi pihak kamu. Engkau harus beritahu Tuhan. Apabila Tuhan tanyakan, di manakah engkau? Kau beritahu, Tuhan, aku ingin mendekatimu. Aku tahu aku jauh, ataupun aku tahu aku dalam hubungan yang tidak betul. Oh, pemusik sudah balik. Ada? Oh, ada. Puji Tuhan. Biarlah Roh Kudus berbicara dalam hatimu. Di manakah engkau? Di manakah engkau? Di manakah engkau, anakku? Di manakah engkau? Adakah hubungan yang dilarang oleh Tuhan dan engkau masih ingin adakan hubungan itu? Adakah Tuhan telah memanggilmu untuk melayaninya, tetapi engkau masih bersembunyi? Di manakah engkau? Di manakah engkau? Siapakah yang telah engkau dengar? Suara siapa? Suara siapa? Yesus, Yesus, engkau
kita perlu nyanyi ya. Saya mau kamu buka hatimu. Dan saya percaya Roh Kudus sedang melayang di atas setiap orang dalam dewanya. Serahkan hatimu. Tetapi yang dulu hanya padamu, Yesus, Yesus, Engkaulah Bapa-Ku. Shiralala sorobo, hiralala masyanda, hiralala basorobo, hiralala mashikarala barianda, orala mashe, hiralala bariando, hiralala mashanda, hiralala mashiralala bando, hiralala barianda, hiralala bahana. Angkat tanganmu, terimalah Roh Kudus, Dia melayang-layang di atas kita.